Acha, tini ni o je Behalabari je thwng nokhlani math o tamoni bagwi tini oro kisa khela khlaijakha, bo uddesho tei abo khlaijakha saboni netrite? Tini to ani, mane, ani kha bwkhani, mane, torom hai teno tini ang oro kaisa football kaisa bongno tini chwrairokno sob somoi nugo hwnkhe football hato twiwi tongo hwnkhe, hwnkhe borokno ang swngkha norok football thwngna da, team khaina da, hwnkhe thik ase thwngnani hinwi sa hwnkhe ang ekta bwkha uansukha, phaidi ang nokno nok duita team swnamdi, nokno ang first prize, second prize abo hai khe nokno ang rinai, norok ekta team swnamwi khela khai. Hwnkhe borok ano thang. First prize le bo bahai khe rijaknai, second prize bo bahai khe rijaknai? First prize ang bongno sakha 500 taka khai, second prize 250 taka khai dinai. Tebo 250 taka diliya tini te ang te 50 taka bari dikha, second prize no 300 taka khai dinai hinwi ang khao uansukha. Koita team no tei mwthangjakha? Borok duita team. Bo jaga, bo jaga? Behalabari kaisa, teisa Raji Bosti team kaisa. Raji Bosti abo bo amchai kwlai? Abo chini Behalabari wngkha panchayat ni no. Nwng je mo khela no je mo hai khe songchai rimani yagulo nini je ungkulok eba bwskango nono kebo chubachu rinai abo hai rok tora tong? Emne to chubachu to ang kemne sanya, ang bektigoto no khai joto no sar bai khe chini zonal ni chairman sa bai khe chini wngkha chairman saka, tai chini vice chairman sa bai khe, tai chini local ni jara wngkha tongnai rok no bongo sar bai khe abo hai ta. Acha to. হাততালি দাও। Colony out. Ball out wngkha. Ball sonon langkha Rajiv Colony rok. Rajiv Colony rok bui rohorkha naithok khai. Behalabari ni yago ball. Behalabari rok sai tongkha. Bukai. Ball wngliya.